Ej, mo čhavo. Ajde, mo čhavo. Ajde, nak. O Allah inšallah kabuli nek kerel tuke o sabah namaz, mo čhavo. Ajde, mo čhavo, nak. Nak, beš. Nak, beš, mo čhavo. Uštimo beš, sijan dikhava. O, mo čhavo, pa me uštinum, klanjinđum o sabah namaz, klanjinđum anđe, i lelum akana o Kurani te čitinav anđe, ake sura Jasin harica čitinav anđe, ađar. Sar sijan mo dad, pošukar avdive, osetinea tu fino? Elhamdulillah, mo čhavo, šukar. Piljum anđe o hapija, da ake dikhan, ma se kldi. O pritisak miringjan fino? Šukar, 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 elhamdulillah. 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 Mo čhavo, Allah te nagradinel tut, tari svako strana hajri te dikhe, mo čhavo. O dad dela tut dola, nijekh namazi na propuštinea ki džamija ma te dža. Svako namazi taro sabah dži ki jacija. Dova dela tut o dad vilea kalbestar. Mo dad, o Allah tut te nagradinel tut. So tu sijan sebepi so Allah subhanehu ve teala uputingja man ko akava drumo. Setinava man sine ked sijum sine tikno, vakerea sine mange, o pejgamberi alejhi salatu selam vakergja, koj džala te kldinel jacija ko džemati ki džamija, hem o sabah namaz ko džemati, o Allah pisinela leske sevapi sar te phene kldingja celo rat. Tamam, tamam. Setinava man isto ked vakerea sine mange, mo čhavo, pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja, koj kldinela sabah namaz ko džemati, o Allah zaštitinela le celo odova dive. Tamam. Allah te nagradinel tut, mo dad. Barabar tuja, mo čhavo. Te čitina pana harica o Jasin. Ako. Mo dad. O, mo čhavo. Našti dikhea šukar o bukve, a? Na be, mo čhavo. Na be, dikhava. Fino, fino, mo čhavo. Fino. A, tu dikhe i Medina. Ja. But šuži, mašallah, mo čhavo. Dikhea, mo dad, so ikljovena. E, mo čhavo. Odova udar vikini pe Babu Džibril. Odotar sine avela o Džibril alejhi selam hem dela sine, anela sine objava e pejgambereske alejhi selam. Ja Rabbi, ker mange nasibi te džav te dikhava i Medina, te kldinav odola duj rekatija, te perel mo šelo ko odola tepikja, te kera mi sedžda odote, ja Rabbi. Amin. Jekh namazi, jekh namazi te kldine andre ki džamija, tano sar 1000 namazi. Baš. Inšallah te posetine akava than, džanava deka to sunnut tano akava. Inšallah Allah Amin. ka kerel te ove ko akala. Zaslužinđan, mo čhavo. Zaslužinđan te ove ko akala šuže thana. Soske dive rat kldinea, dive rat rodea te posetine. Inšallah Allah ka šunel te dove. O Allah ma zamilikast na meklja, mo čhavo. Inšallah tute da nane te mekel, mo čhavo. Amin. Inšallah ka bičhala tu ko akava šuže. Amin, mo dad. Ja, mo phral, tu pritisakoja sar sijan? Šukar, elhamdulillah, teri nane sar. Pijava redovni terapija. Penzija leljan li akava masek? Lelum, lelum, bereketlo sum. Te nakhava o masek. Tu, khere, familija, o čhavo? Elhamdulillah, saste veste. Mo čhavo, mo čhavo i šukar, samo mazumi sijum but. Oj. But sijum mazumi. So? Tero phral na garavela. So, be, mo phral? Ah, be, mo phral, be. Sasto vesto, godžaver. Pandž vaktija namazi ki džamija džala. Mo phral dive rat molinela e Allahe te džal ki Medina, but mangela te dikhel e Medina. But, but, but. Leskiri najbari mangin leske te džal ki Medina, te dikhel odova šužo than. Dive rat vazdel pe vasta, dove kerela. O Allah te nagradinel le te džal ki Medina te dikhel odova šužo. Čhinela ma ke dikhava le. Sar vazdel pe vasta, kerela dova. A me sar dad, mangav te pomožinav le. Na džanava sar. Nae ma, nae ma barvalipe diso te biknav nešto te šaj ispuninav leski želba, zaslužinđa, but zaslužinđa. Zaslužinđa mo maksimi but. A našti te pomožinav le sar. Hajde, kerela li buti ov nešto? Ov tano but bućan, ov na birinela buti, nitu ladžala tari buti. A pusto so Našti arakhel buti. Našti arakhel buti, sa ili na kratko, sezonski lena le, ili phandola i firma, džane sar i akana i situacija kate, so te objasnav tuke. A sar dat na džanav so. Ačke. Ačke so. Ajde. So. Ej, so nino, ačke. E, amala, zdravo. Isi ma jekh muhabeti tuja nešto te kera. Oja, važno, ama ačhiker ma, ka avav za kratko vreme ki tute. Okej, ajde. Ajde, selam alejkum, pa ka dikha amen. Važi, odma, odma, odma. Akana avav. Ajde. Okej, okej. Alo, bro? So, dobro, so. Akava mange jekh amal. Ka arakhe bećareske buti? Isi le firma, bašo kova dive kergjam lafi le, ali valjani leske radniko, rabotniko. Akana ka džav za kratko, ka kerav le lafi, ka phravava akava momenti, ov kerela buti. Na ladžal tari buti, bukjarno mange, godžaver mange mo maksumi, garantirinava leske. Samo inšallah, džane so, Allah te nagradinel tu ako sledine mange akaja buti te čhive me maksume te kedel odova dinari, dive rat molinel te džal ki Medina. Inšallah, ka ovel i buti, ajde. Inšallah, za kratko ki les. Ta na astara ma, me džava khere te. Ajde, dža khere. Ka džakerav tu samo. Ajde, ačhiker ma, za 45 minuti, za sat vreme ki tute ka avav, ka vakerav tuke sa so kergjum lafi. Važi? Na džanava dali man te vakerav tuke. Na, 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 na. Na vakerav tuke ništo, na džanava so ka kerel mo amal baši buti, inšallah te prifatinen ti buti, mo čhavo. Aško. Uf, svako minuta mange sar jekh sati, ajde be phrala, ava, ane šužo haberi. Te khuvel mo čhavo ki buti. Te radun kerel pe. Te šaj te dikhel pi mangli Medina. Allah prifatin o dove me čhaveskere. Mo čhavo, so kere be mo čhavo odote? O dat, o cevo nešto čhindilo, i akana le pakoja namistigjum. Ave mo čhavo, mek tajsa ki odija buti. Mek, ava uzo to dat, ava te objasnine mange, isi jekh ajeti so nane mange jasno, mo čhavo. Ava te objasnine te dadeske. A. Na kava ajeti te mangljam be mo čhavo. Našti dikha? Eke, eke. Allah dželle šanuhu akate vakeri: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. A, mašallah. Akate phenela o Allah dželle šanuhu e pejgambereske alejhi salatu selam te vakerel nešto e manušenge so grešinge, okola so irange dumo e Allaheske, hem ako iranena pe ki tauba e Allaheske, bilo savi greška kerge, bilo save manuša sine, ako iranena pe Allaheske, ma te našalen pi nada kaj o Allah nane te oprostinel lenge, mašallah, hem ma te našalel pi nada odova manuš so o Allah nane te mukol po mir, po rahmeti upral leste. Mašallah. Savi šansa o Allah subhanehu ve teala dela. Bilo savo manuš te ove, bilo savi greška te kere, Allah subhanehu ve teala ako kerea tauba, sa oprostinela tuke, hem phenela ma našal ti nada, dikh, ma našal ti nada. Mašallah, mašallah, Allah te nagradinel tu mange mo čhavo. E, odova na sine mange jasno, ama šukür, elhamdulillah, akana džanav. Allah nagradinđa ma jekhe maksumea so džanela. Ikliljan tuke angleder da hari avri? Lelum hari havaja. Havaja. Džane fino, vozduh, kova e. Odova mora te kere so počesto. Mora hari te. Tuke da pošukar te iklove hari. Elhamdulillah. Te dža hari ponekad. Tu da mo čhavo, tu da mo čhavo. But sijam posvetimo ki buti, khere, usisine, čistine ko. Mo čhavo, tu da harica valjani te le havaja. Džamija khere, džamija khere. Ma sekeren tu, inšallah, tu. Uf, kozom sati, a? So, izvini, na šunđum tu, mo čhavo. E, babuš. Eke, na, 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 ki buči sem, ki buči. Ja, ja, pilem kafava, pilem kova sa. Nego šun ma. Me mislinava, dali tu lijan sasa jekh ili duj šlepera armatura, cemento, hem sasa upaš, ja. Ja, štafne, štafne. Završtardan, okej. Na, sose rodiem kate i faktura, a tute si sa. Et i zairbe, et babove. Okej, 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 okej. Na, adžučarav te phenav tuke iskreno jekhe amale. Adžučarav jekhe amale, abe dik, me mislisarav deka da jekh rabotniko, nešto spomnisarda mange, da jekh rabotniko ka turbul amen. Pa kana sezona si be? Na, prvo ka dikhav ko si, so si, dali si pošteno, dali si česno, dali si, me džanav me amale, ama gole čhare ni džanav le. Ja, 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 okej. Okej, ajde, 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 ma te zadrži sa. Ajde, selam alejkum. Pa, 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 pa. Em sar sian, amala Serđa, sar džal buti? Sar san. Abe tu ave kate samo ili javi tut kana si tu muka? O, obaveze be, Serđan, so te kere, mora kana. Nego isi ma jekh molba dži tute so šungjam pe ko telefon. Isi jekh goljaver but šukare bukjarno čhavo. Namazlija tano. Valjani leske buti. Me tu džanav tu. Znači, me tu džanav tu, beršencar. Garantirinav tuke. Ako tu garantirisare lese, okej, okej. Mange si bitno sar so šundem tu. O čhavo si amaro Rom. Elhamdulillah kaj si muslimani. Namaščija, gova si hem bitno. Me mange, a sar si e čhaveso alav, izvini? Nasmer. Nasmer, Nasmer, mašallah. Okej. Tamam. Naj potreba te avisarav ma me, abe dikhljan tu me čhavesa ize res? O, na, na dikhlum le, ma to ko drumo le. Ramadan. Kana šaj te počmel o čhavo? Kana mangea tu, te mangan tajsa, odma šaj te počmina. Phen lese tara, bismillah, urade zala poporane. Džane save se kate. Da, da. Okej, ništo, gotovo, završimo. Džav te javinav leske, ajde te vakerav leske. Ajde, ajde, čim si džare, okej. Ama ma bistar ma kana, samo zori kana si tu pa Severđan. Ajde, ka dikha me akana. Ajde. Te ove mange sasto. Te dikha me. Phene maksamese tara me keta. Sar akhardela sabe? Nasmer, Nasmer. Phen lese ko 8 me kero 56, jo, rabot, džane sa i buči. Va, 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 va. But tano bukjarno, naj problemi, naj te kaj. Gotovo. Ajde. Ajde, selam alejkum. Alejkum selam. Sar si? Elhamdulillah. Fino tu, sar sian sasipnaja? O, sasto, elhamdulillah, šukare. Na dikhava tut kako često te aves, angleder sine ave, akana šaj isi tu buti. Pa isi buti, obaveze, džane sar tano. Allah to da. Mašallah, dikhava, dikhava. Ja. Isi tu merako odori. Te dža? But. But. Da? Inšallah. Inšallah, Allah subhanehu ve teala ka omogućinel mange, ja Rabbi, sar o Allah nane nikoj. Dik. Medina, a? Medina. Medina Munavara. Pejgambereskiri dis. Ha, mašallah. Amare najmangle pejgambereskiri dis, sallallahu alejhi ve sellem. Inšallah. Ker mange dova kako. Allah te omogućinel mange te džav ko akava than. Amin. Ajde. Te perav odija sedžda. Pejgamberi alejhi salatu selam džane so vakergja, jekh namazi sar 1000 namazija ko akava than. Ajde, inšallah, Allah ka pherel to nijeti, hem te vakerav tumenge nešto. Tajsa, to čhavo, ko 7 te ovel spremno, džaja ki firma ko mo amal ka počminel bukja. Buti me čhaveske arakha. Tajsa, ko 7. Ajde. Mo čhavo, sar o Allah nikoj naj, mo čhavo. Sar o Allah nikoj naj, mo čhavo. Mange buti? Mo čhavo, tuke buti o tajsa, ko 7 o sati mancar džaja ki odoja firma, mo amal odote glavno tano, ka priminel tu ki buti. Ajde, mo čhavo, ka pherel to nijeti o Allah, ka dikhe i Medina tu da. Mo čhavo, inšallah te ispolnil pe ti šalma. Sar o Allah nikoj naj, nikas mazlumi na mekla naj ni tut. Inšallah, ja Rab. So posig te džav te dav selami me pejgambereske alejhi salatu ve selam. Allah te nagradinel tut panda jekh puti. Inšallah. O, bas por mut. Maro, mo dad, maro. Maro, Allah nikoj naj, mo čhavo. Ajde, tajsa. Džarava, tajsa ko 7 te ova zajedno. Obavezno. Obavezno. Ajde. Te ove mange sasto. Ajde, pa jekh put, Allah te nagradinel. Allah te nagradinel tumen. But ov sasto. Mama. Ajde, ka dikha amen tajsa. Elhamdulillah. Inšallah, mo dad, akana panda hari o Allah ka omogućinel mange te džav ki Medina, mo dad. E, mo čhavo, dikhea li deka o Allah nikas na mekela mazme. Ja, elhamdulillah. Mude aklija svi so peli, so dive rat vazda sine te vastav kere sine dova ko Allah. O Allah šunđa ti dova, em inšallah ka ispuninel. Ka kere, mo čhavo, ti buti sar so tu džane. Tu sian mange bučarno. Tu sian mange godjaver. Allah te nagradinel tu, inšallah ka nagradinel tu. Amin. Amin. Čhavo, kede to dinari, tu sian domakini. Ka dža tuke, em odova so najviše mangea ka dikhe. Ka dikhe tuke te šuže Medina. Amin, inšallah. Inšallah, mo dad. Amen. Inšallah. Mo čhavo, ked ka phandav da me jačha, džanava deka odova so najviše mangan, odova ispuninđa pe tuke. Te ove mange sasto, mo čhavo. Mo dad, o Allah prefatingja ti dova da, inšallah. O Allah samo te omogućinel amenge. Inšallah. Inšallah, Allah te kerel amenge nasibi, ja Rabbi. Ajde. Ajde. Selamu alejkum. Alejkum selam. Alejkum selam. Severđan, akava tano o Nasmeri. Mašallah, mašallah. Ake angjum le, a pa odav dive te počmino bukja. Adživesar beljavake, beljavake, na buči, prebuči. Phenem tuke arači da. Pa. Okej. Amo i Zejri završarda nešto, nešto, ama akana avol aver šleperi. Sar god te ćerdol, ola akana o čhavo šefi kate so si, ka upoznisarol le Nasmeresa, hem ov ka vodisarol e Nasmere. Nasmer, šun mo. Kate si firma. Buči rodope. Ako se me gjal, kana si potreba, i kava da, kava da, uravana so me kmantiljen, samo te završisana. Hem amen, hem e narodose, hem e mušterijenge. Tamam? Tamam. Deka si kolaj, naj kolaj, deka si phari, si phari buči. Ama, problem. Inšallah ka navikni tu. Kate si ma jekh čhavo, i ov da gja počmisarda sar tute, angleder, ni džanav kozom vreme. Ba but sigate dijani buči. Si ma pe leste but baro poverenje. E pa, ajde, nek ovel hajrlime ti buti, Nasmer. Ov sasto. Tuke da, amala Severđan, nek ovel tumenge hajrlime, pa inšallah i ke šukaripaja. Pa Allah te olesnisarol lese, inšallah. Hajde. Ha, eko, hajde, Džengiz. Hajde, bit. Šukar dive. E, Džengiz. Šef, dava bašo šlepera. A šta već čhave, pa di mo i Zejri završisarda gova? Vama ćerdak, promene si. A, ja, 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 dikhav, ja. Tamam. Aha, aha. Ali ja nešto dodajsarda li? Ko škori kote? E, e, dikhav. Džengiz, šun mo čhavo. Ajde, šef. Tu san kate but berša. Ha me, ha tu, me šaj slobodno, znači kaj te kova te mukav ti firma. E, akana, kava si o Nasmeri. Ov da džive počmisarol ki buči, inšallah. Jekhe lokipasa. Okej. Mangav te le le anče vasta. Te ćere le, džane so, sar tu so resardan gova uspeh kate, ane kaja firma. Okej. Tu san lese direktori, tu san lese šefi, tu san lese sa. Ka sikave le sa so te ovel buči, kaj bešela materijali, savo materijali kaj te čhol, e palete kaj džan, e čuče palete pherde, pa, znači, ma te vaćerav me tuke. Amala Serdžan, te dža mange, me tumen produžinen, keren but. Okej, tamam, tamam. Hajde, ka dikha amen. Hajde. Selamu alejkum. Alejkum selam. Alejkum selam ve rahmetullahi. Sar sine to anav? Nasmer. A, avdive počnisi? Na, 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 odma, odma, odma. Odma, Džengiz. Šija, isi tu? Isi ma. Ajde, mancar, bir. Šun ma, bro. So diem tu kava lafi baši ki firma amende. Abe avilo jekh aver, ni džanav, ni o šefi da man džana, ni phenda khančik. Ama primosarda le. Šun akana. Šun, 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 šun. O phral ka ćerel so ka ćerel. Tu ka de kate palen. Ka ćerav, džane tu, e phrale, isi le but planora. O phral dešo ko lafi. Tu džane ko sem me. Ma sikire tu, ma sikire tu, ka avol, ka avol mo phral, pozala, pozala. Si ma planora, si ma planora, uživisar kolese. Ajde akana, pošto si ma but buči, pa ka šuna amen, važi? Ajde, ov sasto. A more Nasmer, be. Ka sredinav tu me. Eke mo čhavo, resnjam. Mo phral. Selam alejkum. Alejkum selam. Leskiri najbaro nijeti, sar so bijandilo i volja leskiri te džal ki Medina. Odoleske da aljam, odova sebepi aljam, mo phral, te puča tu. Keda isi umra akana? Umra isi tumen duje masekon. Duje masekon. Duje masekon. A kozom ka koštinel odova? 1200 evra. 1200. Oja. Isi than mangin? Tuke ka ovel, mo čhavo, ka arakha than. Te džanav me te da 1000 evra. Sar o Allah nikoj na muč. Mora odma te platini? Ne mora te platini odma, pošto džanav me tu. Koga ka dobinel pi viza, inšallah, ka den mo pare, ka. Ked ka ovel i viza, šaj tegani te platini. Oja. Tamam, oda duj maseka kera buti, ka ovel mo pare, hem inšallah ka džav. Pisin mo anav, molim te, Nasmer, džanea mo anav, Nasmer Cana. Da, ako. O phral, te oj mange sasto, Allah te nagradinel tu. Čim ovel i viza, te pare. O Allah neka priminel tumare nijeti. Ma te zadržinav tu, isi tu buti tu. Čekala. Tava katar celo noć, celo pingjarinen kurik. Sa ka ava dori. Ajde, ajde. Avdive mulum. Ah, ah, me pike. Ako soj phari buti. Ama inšallah, panda hari ka džav ki Medina hem ka dav selami mire pejgambereske. Ka kldinav mo namazi ki Medina. O, aljan mo čhavo. Dikha tu nešto sar umorno sijan, mo čhavo. Ah. Na, valla, elhamdulillah. Te naj tuke phari buti. Na, na, mo dad. Nane phari. Beš harica odmorin tu, mo čhavo. Beš hari, tari buti aljan. Mo dad, me ka džav, ka avav pokasno inšallah, mo amal avdive džala ki umra hem vikingja ma. Te džav te ispratinav le, hem inšallah ka avav. Te na valjani tuke nešto? Na be, mo čhavo, te ove mange sasto, dža, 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 ispratin te amale, ispratin inšallah. Allah o dove leskiri te prifatil inšallah, ko si vakti tu da te džave, mo čhavo. Amin, mo dad. Hajde, dža, ama ava tuke porano te odmorine tu, hari umorno sijan tu da, dikhava tu. Tamam. Ava tuke porano te pašljove te odmorine tu, te saki buti sijan. Tamam, mo dad. Inšallah. Ka šuna amen posle, inšallah. Amin. Ajde, mo dad, selam. Alejkum selam, ker selami te amaleske, phravdo drumo leskoro nek ovel, inšallah. Ajde. Ajde, inšallah. Ko Resuli našti resljum, i Medina našti dikhlum. Ko Resuli našti resljum, i Medina našti dikhlum. Mo kalbi andral rovela, ki Medina ov rodela, ov rodela. Mo kalbi. Mo phral, molinav Allah subhanehu ve teala te prifatinel tiri umra. Amin, inšallah. Ma bistre, mo phral, te kere mange dova. Najvažno taro sa akava, mo phral. Ked ka rese anglal i ravza e pejgambereski alejhi selam, ked ka de le selami. Mo phral, ma bistre te de e pejgambereske alejhi salatu ve selam mandar da selam. Te ove sasto, so aljan te svatine ma. Inšallah ka anel o Allah so pobrzo tu da ka dža. Amin, mo phral. Nane te bistrav tu me dovende. Veruj ko to phral. Amin, mo phral. Allah te nagradini tut. Phravdo tumaro drumo. Amin. Esselamu alejkum. Amin, inšallah. Alejkum selam. Ej, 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 ej. So pojše dikhe, pojše dileo. Džengiz. E, šef. E mange o čhavo so premisarla me. Sar si be, Ermale? E? O Nasmeri? O Nasmeri be, stalno bistrav le so. Sar si? Fino, fino, ćero bući. Ja? Ja, ja. Dobro. Ama. Gova so si, gova si. Džengiz, dikh mo čhavo. Ej, šef. Au, but lačho. Da? Da. Akana liem le ke tetkake, pa be godišnjica si amen. Znači so muhabet. Mange sviđil pe, tuke sviđil pe, hajde. Ama džane sar si kala amare kapetanke, so si ni vaćerdan ma man pa na, ni pučlan ma man pa so si, ni dijan ma me te birisaram. Sa te pučav la, mangav te iznenadisarav la. Abe, ka rovol kana ka dela. Šun ola. Inšallah, samo ma te rova, me te dol le mange andaro šoro ani phuv. Na. Lunica si ka. E, šun mo čhavo, šun. Kate čha buča, kate čha buča, aven ispratnica, aven kola te dokumentora potpišimnija. Ka bistra ma, kaj ka čhav le. Ale tu, vazde tu. Garav le, ka ov vreme, kaj te dav la, ka de le mange, tamam? Te garavav le? Ja, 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 ja. Kana ka manđe, ka vaćere manđe. Va, ka bistrav kaj čhutem e posle džata kovate, ajde. Važi, me ka garavav le. Okej, okej. E, Abe, javisajlo kava? So mangol te ćerol temeldano ćher. Upraldan solarno gola te čhol. Pa kana tu dijan le 5, 10, 15, a kana... Pa me diem le 5%. Hajde, Rom si te pomoživ le, pa hajde 10% popust, hajde o prevoz munro. E pa o rodla džane sar si kala amare akana. Ajde, ajde. Amen lenge, o Del amenge. Be so kerela mange akava? Phira blokja. Ma palete. Ma cemento. Mo vast astario. Šukar me te džav te kerav lafi direktorea. Te vakerav leske kaj i but preterano but buti so ov dela mange. Ama na. Te vakergjum e direktoreske šaj te ikali ma tari buti. Ka phenel nane bukjarno akava, o kako Ramadani garantuingja mange. Hem vakergja so me sijum bukjarno. A te furdingja ma tari buti, sar ka dža me ki Medina? Panda hari ki Medina valjani te dža. Ajde ka trpinav. A, Nasmer, more, Nasmer. Ka astare te naja? Me pejgambereskiri dis i Medina. Ka trpina pa ka kerav buti. Samo te džav te mirišinav odija dis. Nasmer! Tu? O, Nasmer. Soj tuke, mo phral? Džane mange ikali kutija me hapija. Kaj? Mande ko kompjuteri, ko biro, na. Upre ko... Ba, ba, ba. Ah, be Nasmer, be Nasmer, ni džane kasa si tut buči. Džengiz, akija li i kutija? Jo, ca. Sar osetinea tu, mo phral? Šukar sum, šukar sum, dža. Sigurno? A vuže, dža si but buti, le, le, but, but, ajde, dža, dža, dža. Abe, dža, dža akana, ajde, ajde. Ah, be Nasmer, be. أشهد أن لا إله إلا الله. محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Da me vneseš во Медина. Немој по секоја цена да го добијам тоа што јас на дуњалукот го посакувам. Го изнесува во Медина, го изнесува од Мека, го изнесува во Медина и влегува во Медина. He, mo phral, ujrana o berša, ej, alo phuripe da više. E pa, vakti peske, nakhela. Tu sar sian, sastipaja, vaker? Elhamdulillah, ikera ma, tu sar sian, mange vaker? Šukar, elhamdulillah. A o čhave? Ba, sekoj po kher dikhel pi familija, čhaven bajrarena. Ja, kana, koj gelo upre, koj tano ko sansko? O povaro, okola po TikTok, a teta vaj. A, o baro ženimo, nani? Ženimo o baro. Oja, oja, pa, o. Luta kozom isi tu da star? Štar. Si tute? Ki mande da sa šukar, ake mo čhavo džala peski ki buti. Hari zamorno leske, ov na sikavela, ov tano zoralo. Na sikavela, ama me dikhava le nekako, džane, dukhala le i snaga ko, ama uporno tano, džane, ama jako leskiri volja mangel te džal, em, bilo so ka kerel buti, samo te džal ki me. Mašallah, sar nakhela, so vakerela ađar? Pa, na vakerela mange ništo, avela ađar tari buti, kerela nešto, haj, paske kova ka bešel, ka paš. Ajde, inšallah, ka ovel, ka ovel. Ka ovel, inšallah. Čim isi le nijeti. Kote te valjani te, ake tano. Ajde. Ake mo čhavo, ajde. Kako Ramadan, sar sian? Ov sasto mo čhavo, šukar, tu? Šukar, Ramadan, elhamdulillah, fino. O dat pazaringjum nešto te čhav ki kunja, ka ava ka bešav tumen. O Allah te nagradinel tu, mo čhavo, ava nak te odmorine tu, te beše harica amencar. Hajde, mo čhavo. Dikhe domakini. Mašallah. Hem kozom vakerav leske, ma hardžin jekh dinari, svako dinari te arakhel. Ov domakini. Nikad na metel ma stradno ni žedno ništoske. O Allah te nagradinel. Ajde, mo čhavo, nak. Sar sian? Ov sasto. Familija? Šukare. Šukare, Ramadan. Šukar arakhljum tu. Nak, mo čhavo, beše. O dat so kere? Ak, beša, hari te kako e lafi, muhabeti, ja. Dži akana ki buti? Ja, ačhola na duj smene. Da. Au. A, gjuzlukja. Adava tane pravdik, naočare. Aha. Te čitine o Kur'ani pošukar, te dikhe o Kur'ani pošukar. Tari mi prvo plata, lilum nešto me dadeske. Sa, kova be, mo čhavo? Mašallah. Dik. Ej, naočare. Gjuzlukja? Oj. Akana mo dad, ked ka čitine o Kur'ani, te šaj te dikhe pošukar. Me dikhava sine, tu na dikhea sine šukar o bukve. Televizija, te šaj te dikhe tuke pošukar. Čače pošukar dikhav. Mo dad, o Allah tut te nagradinel tut, inšallah. Barabar tu je. Bašo sa odova so tu kergjan mange ked sijum sine tikno dži akana. Mo dad, džanea korkori tu so sikavgjan ma man but berša. Kaj o dad i daj tane ko prvo than. Džabe i namazi, džabe i te džav ki Medina da, džabe i te džav ki Meka da, te kerav hadžiluko, te kerav umra, ako me dadeske, me dade me na arakhava le. Šunea li, šunea li sa o maksumi, o Allah nagradinđa ma. Tu sijan sebepi so avdive kerava buti, em so me dadeske lelum naočare, so inšallahu teala ko anav e Allahesko ka džav ki Medina. Inšallah. Inšallah, ki poko. Mange? Dikeri, mo čhavo, soske hardžingjan tu pa. Tu sijan sebepi so me kerava buti. Tu sijan sebepi so me me dadeske kingjum naočare. Hem inšallah, tu sijan sebepi me te džav ki Medina. Ama na bistrava, ked ka resav ki Medina, inšallah, vallahi, andre ki džamija e pejgamberesi alejhi salatu vesselam ka kerav tuke dova. Hem ka dav selami tutar e pejgambereske alejhi salatu vesselam. Te ove mange sasto, Allah te pherel sa te mangina, na valjani sine ni te trošine tut, ni de ti so asavko šukar čhavo zaslužinela. Inšallah, o Allah te arakhel tu, mo čhavo. Hem zato nijeti te pergjo. Amin, barabar. Mašallah. Na valjani sine, čače. Mo čhavo, na bistre. Ma bistre, samo te kere amenge dova. Amen da kera, barabar me dade, amen tut, nikad ma bistre. Mo dad, te kerav tumenge nešto te pijen, kafa, čaj? Na, na, na. Ača kana kava. Ajde, ajde, ama ma ker but buti, tari buti ave. Ava te beše te odmorine tut. Odmorin tut. Dikhe li sa o evladi, tu nagradinđa ma Allah, ha? Tute barvalipe baro isi tu. Isi ma, odova točka so vakerđum tuke. Savo maksumi man isi. Inšallah. Vakerena, ma ker čhavo mi maksumi, ama me čače valjani te kera, soske zaslužinđa. Čače zaslužinđa. Šužo kalbi. Šužo barvalo kalbi. Vallahi jekh, vallahi baro. Inšallah, svakone dade te ovel asavko maksum. Inšallah, inšallah. Abe šef? E? Ajde me ki jakna, ama sose tu ki jakna? Ka avav, ka avav, ka avav. Na, na, vreme. Džengiz, Eva, sar si dogovorimo? Okej. Adžive čhavencar, e kolencar, ke gova tano maro. Ki aver romnjaki iznenaduvanje, godišnjica sijam. O, manđe te dav tu. Ave? Šef, i kutija kate muklim, ama naj kate. Te na fitova ane aver fioka. Na, tu budi šukar. Na, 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 kate, ake, kate. Na, na, na. Pa kaj čuton? Pa kate. Va gote čuton, pa sar naj gote? Ma dilja la o Izairi. O Izairi ni avilo, mo čhavo, o Izairi si po drumo. Pa, naj kote i kutija. Te na fitova ane aver fioka. Na, be šef, kate čutem la. Na, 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 na. Kate? O Devla. Džengiz? Šef, dikhlam bi ka tu da korkori deka kate čutem i kutija. Ma, va, ama ane kaja kancelarija ni dol khonio sen men tu? E pa me da kova čudima. A o Izairi naj kate? Znači? Va, o Izairi naj kate. E pa, te dikha ko kave. A? Ava katar. Hajde putar. Okej, ajde. So ćerela le kava? Na. I kutija? A šta? Na. Na. Kava muslimani be? Ah, Ramadan. Ah, Ramadan, Ramadan, Ramadan. Ma sikiri to. Kote si, naj kaj te našo. Dža dele vik. Džengiz, dža kharale. Nasmer! Nasmer! So ćerdan mi tu be? Sar ni la draven mi tu, tu musliman be? Ej, Medina, ovo, ona vaćare, so ćerdan mi tu? Šef, a kesal be? So sikala, Nasmer? Okole divende, neli tu? So, ej be, šef, me. So? Abe, so me? Vallahi. Abe, ma, au, vallahi, halt. Dur, abe, sar han sovli, vallahi čak. Ama o. Ej, be. Dik bo, abe, katar bo. Da, vallahi, vallahi, so vallahi, gle, tari ulica. Ama o, vallahi, o, o, vallahi. Ej. Džengiz, šun ma, šun, na, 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 na. Prekini sar. Me, anko, ako ni da. Tu kan kao o. Platake? Mi da niđa. Abe, ač. Na, na, na. A šta loše vi ćero lafi, ej? Ma te dikhav le ani katani firma. Gotovo. Ka inđare lese čhere. Akana, de le traska, de le lese šaja em te hasavol katar. Ajde. Abe, molina. Ajde, ba, pheran la man, ajde. Ma moli. Na! Naš. Laš te khal tu, be. Iklja. Iklja ori, be, tu, be. O manuš. Hape do tu varesa. I čarčora, ajde, paravla. Mrš! Džanol pe ko si kate glavno. Fordingje ma tari buti. Abe, ov vakergja mange so okolin leskoro dukhandilo. Našti halovav ništo. Man fordingje ma tari buti. Tari buti fordingje ma. Ki Medina pandariba nani te ča. Našalgjum i buti, našalgjum i Medina, našalgjum sa. Mo suno, mo suno nane te ostvarinel pe. Tari buti fordingje ma. Našti ništo te halovav. Nane mange jasno. Ej, mo čhavo. Ej, tamo. Sar si, mange? Fino, elhamdulillah. Rano aljan mange tari buti? Ja. A? Fino, barem te odmorine tu mange. Šun akana. Dikh. Diso, dža ma ti tetka, šunđa kaj ka dža ki Medina, dikh akaja galebija, dikh so i šuži tani, dikh. Dikh mo čhavo. Ja, Allah te nagradini, baba. Be mo čhavo. Raspoloži, raspoloži. Soj tuke be mo čhavo? Te na ulo nešto? Mo da. So ulo be mo čhavo, kira? Avdive fordingje ma tari buti, mo da. So? Tari buti fordingje ma, muk odova so fordingje ma tari buti, mo da. Čhivge mange čoripa ki buti, mo da. Tu te čor te keren. Tu ki kiri so na gazinđan, mo čhavo. Iftira čiče tuke. Iftira jekh kolega so kerela buti. Ama od početak ov ma na mangla, mo da. Kerela sine mange but pharo, kerela sine mange maltretiranje ki buti. Soske be? Ama me odova, mo da, na halilum, na halilum so ov man na mangla man odudi te kera buti. So kergja, čhivgja mange hampa. I o but holagja mange o šefi, em frdingja man tari buti. Ma sikadi. Ma sikadi, sar ka avel pe. Sar ka kerav baši Medina, mo da, akana. Ka ovel. Baši Medina, mo da, sar ka kerav. Pana hari avel o vakti te džav ki Medina. Ka ovel be mo čhavo, ma sikadi, ka ovel, ka dikhe. Akava tano iskušenje, mo čhavo. Džane deka ki akaja dunjaja poviše isi lošna manuša nego šukar. Samo sabrluko, ka dikhe, ka dikhe o dad so vakerel tuke. Tu palem ka dža ki Medina. Palem ka kere tuke buti. Ka šunđol deka tu sijan pošteno, deka sijan bučarno. Ka dikhe o čačipe ka iklol. Inšallah be mo dad. E, ma sekirin tu. Hajde, inšallah, hajde. Be mo dad. Na mangav te dikhava svaki tute, mangava te ove sabrlija, te čhive tu akana hari te odmorine tu. Odmorin tu, a o dade ka dikhe. Sa ka avel peske ko po than. E Devleske anavea. Čhiv tu pašno, odmorin tu, o dad akana ka džal te lel pirinči, ka kerel tuke sutljači, hari te gudlare tu, hem na mangav jekh asvi tutar. Jekh asvi na mangav te dikhav. Ajde, čhiv tu pašno. Nasmer, so da buti so vakergja mange mo amalo gazda e firmakoro, so sine odova problemi, a? Me dikhlum ki kamera da sikagja mange, naj šukare sika, džanea deka korkori dengjum lafi tuke sebepi, te dadeskoro sebepi, sebepi so sijam amala odokhar vreme te khuve ki buti, ama odoja slika so dikhlum ki kamera naj šukar. Šaj te vakere mange so celo situacija sine. Džanava, kako Ramadan, džanava, tu sine tu poverenje ki mande, hem akava i tuke isto džanava so hari ladžavo, ama ka objasninav tuke, nane agjaar, vallaj. Jekh radniko so kerela buti isto odote. Ki firma. Ki firma, ja. Ov panda početak, so džanava, dikhel ma sine bange, maltretirinela man sine. Ama ajde phenava ka nakhel. Ama nikad na viningjum so ka kerel mange akava. Soj sebep? Jekh dive kerava sine nešto buti i ov astargja pe taro kolin hem vikinela ma man. I me keda dikhlum le sar astarela pe ko kolin, phenav ko džane so ulo leske, hem prastandinum dži ki leste te pomožinav le. E? Ov mange dža ki soba, kaj e šefeskiri kancelarija, phengja le jekh kutija. Em odote i tane mehapja. Me phenav šaj isi le nesavi astma ja nešto i prastandinum. Ama ov džane so kergja mange. Me dikhlum ki kamera, odote leljan odoja kutija, dicaj. Odoja kutija, me mislingjum tane leskere hapja. Ama ov odova kergja namerno, te astarel ma i kamera, o šefi te dikhel, man te frdel ma tari buti. Eke agjaar sine, vallah, hafsove, sovli upral mo Gospodari, me nikad ni bi khuvav sine te čora, nego ov na mislingja ma man, ov kergja jekh bari nameštajka. Hafsovli upral mo Gospodari, o Allah dželešanuhu. O Nasmer, na sine nasipi. Akava tano jekh iskušenie taro Allah. Ama, ajde. Inšallah ka ovel. Kako Ramadan. Džanea savo tano miro najbaro suno. Te džav ki Medina. Kija buti keda arakhlan mange, dikhlum jekh but bari šansa. Ajde, šaj ka arakhe aver buti, ka ispolninel pe to nijeti. Ajde, ma sekirin tut. Selam alejkum, kako. Šukar dive, buča. O, sasto isi tu, nešto mange buti te kera? Erati priminem rabotniko, nane. Nane tu? Nane, čiča. Okej, ipak, o Allah te nagradinel tut. Ajde, selam alejkum. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ja Rab, tu sian o najbaro, ja Allah. Hamdi tuke bašo svako nimeti. Allah, uštingjum ekvaš i rat. Soske džanav o pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja: Koj kerela dova ekvaš i rat, o Allah prefatinela. Ja Rabbi, omogućin mange te džav te dikhav i Medina, ja Allah. Te dav selami mire mangle pejgambereske. Ja Rabbi, Tu sian okova so oprostine. Ako i tano zbog me greške akava iskušenje. Ja Allah. Afi ker mange. Tiro rahmeti tano but pobaro taro mire grevija, ja Allah, oprostin mange, ja Rabbi. Omogućin mange, ja Allah, te džav te dikhav i Medina, ja Rabbi. Te perav ki sedžda, ja Allah, ki Medina. Te mirišinav odija phuv e pejgambereski. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ka avel li odova dive, ja Allah, te nakhav tali ravza, te dav selami e pejgambereske. Em te vakerav: Esselamu alejkum ja Resulullah. Hadži, selam alejkum. Alejkum selam. Hadži, sar sian? Šukar, ake, kere buti. Ako, mašallah, isi tu nešto mange buti te kerav? So džanea ti gibi? Hadži, sa šaj kerav. Svakova dinari mange valjani. Sa so mangela to kefi, me sijum spremno šaj te kerav. Molim te, samo nešto te kerav, buti te kerav, daj dinar. Ka dikhav kako te ke pomožina tu. Allah te nagradini tut, na džanav sar te zahvalinav ma tuke. Vallahi, panda hari, valjani te džav ki Medina. Hem ker mange dova, hadži, tu sian sine odote ko odola thana, ker mange dova me da te džav. Svakova dinari mange valjani akana. Allah te nagradinel tut but. Inšallah. Ajde sikavav tuke so buti te kere. Tamam. Hadži. Završingjum. Akana vaker mange pana so te kera. E, akana isi amen odova čim završingjan, o cimento, o koriga, te kera malteri. Odori andre. Ki soba. Odma. Dosta avdive umorno sijam, sinko, te platina to ako. Pa, bujrum. Allah te nagradi. Ajde, selam alejkum. Alejkum selam, rahmetullah, sasto but. Mo čhavo be, 11 te ekvaš be, mo čhavo be, dat li sijum, džuke li sijum? Pa sekirina ma be, ko pas sabale ikljan. Mo dad, soske avrijal te adžikere ma? Abe, mo čhavo be. Udrovi, mo dad, tu sa nasvalo hari. Na avrijal rakjate te adžikere. Astara ma soj be, dat li sijum, so li sijum? Kaj sija, taro 5 sabale ikljan. Ma adžikere ma, avrijal agjaar, na soj šudro, mo dad. Muk ništa. Soj te astara pale? Ništa na kergjum. Hari buti kergjum ko. Ej, Nasmer! Selam alejkum, brat. Alejkum selam, Rahman. Restan tari umra? Oja. Sar nakhljan? But šukar. Brat, našti opišinela pe sa adava oset. Koga kldingjem ki dženetsko bavča, koga kldingjem ki džamija e pejgambereskiri. Našti opišinea adava čustvo, našti ni platinea, na dža koja suma te ola adava čustvo, našti platinea le. Siem sine ki džamija e pejgambereske, te kldine adate, te de selami pejgambere, te kldine dženetsko bavčate, brat, adava čustvo na džanava kaj da te dža, našti dobinea le nikogaš. Inšallah ka dža, hem ka dikhe sar. Ka ol tut teri isto čustvo. Rahman, o najvažno taro sa. Keda reslan anglal i ravza e pejgambereski alejhi selam. Dingjan li selami e pejgambere alejhi salatu ve selam mandar? Dingjum, dingjum. Ake ač snimingjum tuke, ake ač, ač te dikhe. Samo te arakhav soske but buke isi ma. Ake, ake dikh. اللهم صل على سيدنا محمد. O Allah te nagradinel. Te del tut sekova hajri so na bistergjan ma, džane li kozom akava mange značinela. Inšallah, brat, ka dža tu hem ka dikhe sar adava čustvo. Dikh, isi ma nešto te dav tut hedije. Angjum tuke akaja galebija, angjum tuke tari Medina. A akaja šezda, akalaja kldingjum ki dženetsko bavča. Kala mandar tuke hedije, tari Medina. Tari Medina kala? Tari Medina kala. Pa inšallah koga dža, hem tu da ka kldine ko Allah thana. Akale šezda kldingjan ki Medina. Ajde, inšallah, hem tu da ka dža akana so pobrzo. Allah te nagradinel tut. Allah te del tut sekova hajri so na bistergjan ma. Amin, hem tute da. Ov sa so but mo. Ništa. Ka dža li ko namazi, vakti veke. السلام عليكم ورحمة الله. Ja Allah, ja Rab. Oprosti mange, ja Allah. So našti kerava amaneti me romnjakoro. Mi romni sa akava zlato angleder te nakhi i dunjaja, mekljan mange amaneti te garavav e Nasmereske, e romnjake, te bojrake. Na sine nasib. Samo duj berš sine te čhave ked nakhlan i dunjaja. Arakhljum le sar so džana sine, hem daj hem dad sijum sine leske te na dopominav, te mangi pe leske. Ama na uspingjum sa te udovolinav. Džimaljum ko dija deredža. To amaneti, to zlato te vikna. Mesto te da te bojraki. Oprosti mange, ja Allah. Tu na džanea saske. Mora te vikna, te keda o dinari te džal mo čhavo. Ki umra, ki Medina. Ker mange kabuli, ja Allah. Džanea tu soske. O emaneti me romnjako ka vikna. Selamu alejkum. E, alejkum selam. Sar si? Fino, tu? A, ke aljum te objasnav tuke nešto. Bašo so? Bašo de kamera, so, bašo si mu phral, Serđa, ač, o šoferi si andre, ač. Sa taka. Šun ma. Hajde. O čhavo, ko sar so vakergjum tuke, nae asavko. Em objasningja mange da, kere keda vakergjum leske, objasningja, nisavi kutija ili ačhesar hapija nešto. Na, o andre sas o zlato me romnjako, Ramadan. Ama ov vakerela deka te e čhaveske dengja la odoja kutija, ili ačhencar vakergja leske, navodno. O zala, me sikadem tuke okova. Dikhljum me da ki kamera, ama dobro, ama naj te hovavel ma bre, na ma be o čhavo, nae asavko, vallahi billahi vakerav tuke, nae asavko, pro, ačke. Ramadan, hajde phen mange so te ćerav. Me hohavav, okova hohol, okova. Pa, dikhan i kamera ni hohol. Dobro, phen ke, rrr, dol andre, rodol kate, rodol kote, tu ka phene, vaćerda lese neko kote si o zlato e romnjako. Lea, hem iklilo. Severđan, isi samo jekh kamera li isi, tu naj tu li aver te proverine. Kaj džala odole kutija, kaj čhivela la, kaske dela la. Dikhljan li odova momenti tu? Dali dikhljan? Ač po zala. Kaj ikljola? Ikljola tari kancelarija. Dobro, i? Em ni proverisardem okola. E pa proverin kaj legarili kutija, na samo fop, iklilo gelo. Znači, ma be, ma be. Si vađi hem zala trin štar kamere. E pa proverin le. Si garadi da kamera. E pa. Okej, ma te zadržisarav tu. Kaj dža? Ka dža kere, ama džan soj tale se. Čutan obordan, čutan obordan, dža okoja strana, dža okoja strana, dža okoja strana, hajde. Šofer! Murša, vozi amen mo čhavo ki firma mande. Ač, izvini, izvini. Izvini. Ač, šef. Ramadan. Ajde. Ne mora be, mo phral, te dža katende. Si ma man ko telefoni sa. Isi tu ko telefoni? Va, sa so snimisaru pe sa ko telefoni si ma. E, pa te šaj, ajde dik. Okej, aj samo zala. Ja, tamam. Okej. Dikhe. I kutija ačhol ko Džengizi. A o Nasmiri crdija pe. Džudala ani džepe, ama sal. Dikhe li be, amala Severđan, so vakerav tuke. A, Džengiz, Džengiz. Lije me čhave pi kor. Ajde. Phavar mo čhavo vordan. Ka lačharav le me okole. O Nasmiri ma te sekiril pe. A, murša! Phavar vordan mo čhavo. Ki firma. Selam alejkum, mo phral. O, alejkum selam. Sar si, izvini, šaj te džan ma harica. Na, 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 bujrum, bujrum, ajde, bujrum. Izvini, molim te. Nema problem. Izvini so lava to vakti. Ka pije nešto, mangea nešto? Joj, mange sasto. Cigare. Na, na, si džarava, aljum, mo phral. Naj mange aver čaj. So te kera, o čhavo mangel ki Medina te džal, odija leskiri najbari želba, leskoro nijeti tano, našti phagava leskoro hatari. Dive rat dove kerela, dive rat rovela. Naj ma javer čare, naj so te dav les, na džanav sar te pomožinav le. Naj ma ič kefi, phagevi le, ama mora, naj ma javer čare. Ake so, akava mange amaneti tari mi romni, so mekhlja pe bojrake, akava o phral ka del tu. Mo phral, samo 400 evrija valjani mange te kerav o pare, te džal mo čhavo ki umra. Mo phral ka iranel tuke. Na trebela, mo phral, akava. Na, na, na. Ašta, ašta, mo phral, ašta, na, agjaar, na, na. 400 evrija te deli, phrale, akava. Ka dav tu, phrala, ama na, na trebela man o zlato, uživi, amen džanaja amen dor ka berš, na trebela man o zlato. Te ove mange sasto, mo phral, dikh, 400 evrija, ako isi tut. Ka dav tu me akana tut 400 evrija, ko služinol tu, na trebela te de muke mange zlato ništo, em inšallah, ake mo phral, angjum tu hari, ake te 400 evrija, bujrum mo phral, sastipaja, inšallah, Del kabul ka kerel leske, mandar adava. A o zlato šaj te le tuke, koja kol tu, inšallah, ka dem. Iker tuke o zlato, em de le o pare. Mo phral. O Allah te nagradinel. Inšallah. Svako hajri te dikhe, mo phral. Amin. Šun, te zamolinav tu, mo phral. Pošto naj, ka našti sojbe te astarel ma. Akava nek bešel ki tute. Abe, soske te bešel, na, na, molinava tu. Znači, nek bešel ki tute. O phral ked ka iranel, ka irane mange o zlato. O Allah te nagradinel tu mange. O Allah te nagradinel. Nek bešel ki tute, so ka bešel ki mande, nek bešel ki tute. Allah te nagradinel tu mange, svako hajri te dikhe. Ka dikha amen so poskoro, o phral iranel tuke. Ajde, selam alejkum. Alejkum selam. Ej, mo phral alo. Hej. So dikha džan, Ramadan, naj tuke jasno. Na. Ne. Abe, džane so sar hasardo Germancos. I, naj leske ništo jasno. Ka objasnisarav tuke, ač, ač, ka objasnisarav. Ramadan, šun, Ramadan. Nego phen mange tu, sar san, sastimas? Elhamdulillah, elhamdulillah, ikira. Tu? Elhamdulillah. O Nasmeri si ko čhavo. Oja, be, mo phral. Tamam. Šundem, pučlem, dikhlem, uverisajlem, hem irisardem zala o filmi, zala popalal. No gova tekle bezdži, dobro, na, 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 na. Nekako, no, ne, na, na, na. Dikh, mo phral. Si buča ponekad, džane so, Allahese drumora si čudno. Mislisara deka si amenge bilačhipe, a u stvari o Allah hem šukar džanol. Tamam. A koja so mislisara ponekad deka, ke kava si amenge, u stvari na. Greška. Olese o Allah i crdol. Elhamdulillah. Ma te dužisara, a o Nasmeri kaj? Ki buti tano, mora te kerav. Pa ki situacija leske, leske svako dinari potrebno i nabirinela buti, svašta kerav, svašta. Samo te avel dži ko dinari. Ač, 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 Ramadan. Ač dok, ač, ač. Ač dok avol o Nasmeri, ka ćera amenge lafi, muhabeti, hem ka vaćara tuke katar amen pindžara amen. Ka avel ov, kote te ka avel. Ja. Valjani te avel. Valjani. Tu šukar sijan mange. Tu phen mange sar san. Elhamdulillah. Elhamdulillah, šukar, šukar, tu šukar. Ake. Ake, mo čhavo. Nasmer, mo čhavo? Ava nak, ava isi amen misafir. Ajde, bujrum. Selam alejkum. Alejkum selam. Mo čhavo? So e čhavo? Mo phral. Na, sar ko čače. Na, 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 na. Si lele, leso razlog so si gasavo. I kotar pa tu džane, a fale Safi. Mo čhavo. Mo phral. Džane li deka me sem e Nasmereso direktori ki firma. Hem me sem gova so paldiem le tari bući. So? Ač, ač, pozar. Ač, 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 ač. Tu paldinđan e Nasmere tari buti? A tu mo phral sijan. Nismi te grešiv? So sem me, meleko dali manuš? Estagfirullah, svako grešina. E pa, hem golese avile man čo čher. Ama, ama, sem dužno te objasnisarav. Ajde. I e Ramadanese, e Nasmerese dikhav deka naj lese jasno, ama i tuke da naj jasno. Me pučlem tu, dali si o Nasmeri čo čhavo? Oja, me, mo phral, ama me na džanđum. Ov si ko čhavo, me ni vaćarem tuke odma, deka sem me leso direktori, hem deka me paldiem le andre bući. Sar sa. Ramadan, šun mo phral. Angle but berša, leskoro dad hem leskoro papo, amen khere na sine amen maro te ha. A leskoro papo. Na, samo te podsetisara amen. Abe, sa, sa. Ama, eke. Mange si merako, ćefi te spomnisarav, dikhav sar bunimo, a vovda. Okej. Amen, sas amen možda, to jest me dade, halasa doručko me kakonencar, hem me tetkencar, ama na avlo len večera. Leso papa anovasa, leso dad, agjaar ičharena amen sasa. Sine but zoralo, but finansiski da, bučaja da, fizički da. Em but pomožinđa. Mo dad, dokle na cidingja duša, ov muklja amaneti. Keda god te arakha amen, barem ako na poviše, jekh selami te da amen. Se but pomožingja le. Phralja si on pan den denes. Sar dujto, odova i tuke, soske amen gošisaliljan, te ovel tuke jasno. E akana mo phral, e mele korasi besgrešno, a me sar čo phral, grešisarav, tu da, vov da, kova da, svako jekh amen. Tamam. Eke. Tamam. Sas amen ani firma jekh taklabadžija, jekh haramdžija, jekh kockari. Halke džumli tuke, mo čhavo. Jekh pisi manuš, so ek. Sa so avilo o Ramadani, pučlja bašo Nasmeri, avilo jekh mirno manuš, pučlja bi lese da. Te premisara le ki buči. Od početok sikada pe šukar, džane kova, i me muklem le, direktori si kava rabotnik, kova, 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 na jekh, 11 si. I Roman de sa skoro, skoro, skoro. Hajde te phena, berš te paši, ni džanav kobor. Samo poverenje pe leste. Tamam. E posle avilo o Ramadan. Isto zamolisardam ma bašo Nasmeri. Allah te nagradinel. Amin. Ama, kava haramdžija, ni džanav so sa leso nijeti, hem lesi namera, ni džanav. Mestisarda e Nasmere. Mestisarda e Nasmere, sar o Nasmeri, kobajagi, lija i kutija, tari jekh fioka, gote, kaj so si e pare, ispratnice, čekora, fakture, sa. Ko početok mislisarden, va, sose poviše džanav kale nego e Nasmere. Ama hajt, hajt, o phral vaćerda mange nekako, deka o čhavo naj gasavo. Ač phenav, sose gijal. Na avlo mange, na avlo mange jasno kava maksami, čero maksami, sar šaj gova te ča, u stvari, Ama tu da na džanđan deka mo maksumi tano. Naj ma pojma. Naj ma pojma. E posle bešljam e Ramadanesa, objasnisarda mange, ko sar. Ama me ni vaćerdem lese deka me tut pendžarav tu. Nejse. Odoleske iznenadimo si? Pa. Kana irisardem e kamere. Našti, naj šansa. Okova, o haramdžija, phenem, berš, berš hem nešto ke mande. O Nasmeri akana avilo. Akana? Direkt plata, direkt plata lela, nali? Tamam, tamam. Kotar o Nasmeri džanol, katar džanol o Nasmeri deka si gote pare, ano koja fioka si ispratnice, a? Ni džangla, odnosno bistarda deka si daje kamera. Okotar? Ko placi. Allahu ekber. Ko placi. Znači, duj kamere si. Samo goja strana. A kaja strana si vađi duj. Vov bistarda gova. A na deka bistarda. O Allah gija manglja. O Nasmeri posle, vov halja i čorvo na kraj krajeva, mangav kaj te phenav tuke. Ama kana džanea deka mo čhavo. Kana džanav, doznisardem. Hem le odma smesta paldiem le, okole. E haramdžija. Ek, gova manglim te avav, te rodav lestar halali, hem tutar halali. Mo phral, tu sian mo phral. Te ave sasto. Phral, na zamerinav tuke uopšte. Ek. Hem čače iznenadinđan ma but. Prvo so phrađan mo kher, dujto so sian sine leske direktori, hem trito so o čačipe alanđan. Tu da sian pošteno, hem džanea so značinela pošten hateri. Ja. Ja, čhavo tano asavko. Kerela pošteno buti, ko kraj iftira čičaleske deka tano čor. Mo čhavo? Šunđan te kako e se džan? Ja, čerela sa pe se buči česno, pošteno, ama me poviše najse ma ki firma. Te nakari, te nokori, te sostanokora, te kava, te kova. On sa gola so vodisarena, ama kava, kava sa prekigano. Čim džanaja o čačipe, vakerđam o phral. Aj čaj ker amenge po jekh čaj, amenge leske čaj ker, kafa, na pritisak isi e Ramadane. Aj mo čhavo. Ajde te raspoložina amen harica bašo akava, nali? Ej, mo phral be, kozom na dikhljum tu be, mo phral. Aj be, mo phral be, džane savo bar taro, tani mi duša taro mo. Ja, me phenem, panem ka phena, mo phral, znači. Ama but mazlumi sine, dive rat rovol sine. Najviše so čhičel leske iftira sar čor, dujto so dinari po dinari kedel, te džal peske ki Medina. Najbari želba leske ki Medina. Dinari po dinari kedel, ama panda našti, panda mučinel pe ko trin, štar, pandž strana kerela buti, te kedel odova dinari, te džal ki Medina, ama na resena le. Mo phral, zerđe. Ha. Isi tu li nijeti te irane le ki buti? So planirine? Bi ovela i šukar, na džanav, mo phral, tu najšukar džanea, tu džanea koja familija sijam, kana više uverinđan tu da kaskoro maksimi tano. Verujne, phrale. Valjani leske buti. Dinari po dinari kedela, va te šunel ma. Amaneti so mekla i daj leskiri. Zlato so sine, ked ka ženel pe leskere e bojrake, leskere romnjake te meka, me deđum le ko zalog, bašo 400 evrija, te šaj te keda posiko pare te džal ki Medina. A ov na džanel. Ja kana falini leske panda 700 evrija, ađa ti sine nasipi, kismeti te kerel buti, ka kedel len posik, inšallah ka ostvarinel pe leskiri želba. Dosta ba dole bučaja, tu da, o Ramadani da, halen ma. Buti, buti, ka kerel, kako. Ajde, sar o Devel, nikoj nane. Tamam. Hajde. Hajde te muka kava lafi, kava muabeti. Ni buči, ni kova te muk. Sar muk? Abe muk odova, me so phenav. Nasmer, hajde be evlat. Ana mi daja kafa. Aj, subhanallah. Hajde, mo čhavo. Ava, ava to kako Severdžani vikinel tut. Ava, Nasmer. E. Na holjava ma mange najjasno, mo phral. Od sabale phirdam na kari nokori. Okej, avilo mange da fino jekh prošetka, jekh kovate. Hajde ka pija čaj, hajde pija čaj. Ama tu be, mo phral, nešto naj san raspoložimo, ko mujni putardan. So ćerdan e Nasmeresa baši viza? I viza be, mo phral. Erati javinđa pe mange o manuš. E? I viza i gotovo. Jekh strana sijum radosno. Elhamdulillah, elhamdulillah, bravo. Ama. Ama? Hajde pio čaj. Pio čaj. Kaj si gova manuš? Ki agencija kari. Ki agencija okori. Okej. Hajde, hajde. Našti, mo phral. Ako našti, muk, leo paj. Džane tačno kaj si agencija? Džanav be. Putardo li si? Vajda. Hajde, bismillah. Kaj? Ušti be akana kaj. Kaj be, mo phral? Ušti. Hajde. E te phira amenge akana, me te phirav tu zala tut. O Allah, mo phral, te nagradinel tu so javinđan mange deka gotovo viza, mo čhavo na džanela panda. I akana aljam me phralea. Mo phral. Gazda, kozom sam dužno sa? I viza gotovo 1200 evra. 1200. Jekh, duj, trin, štar, pandž, šov, efta, ohto, nula, 10, 11, 12. Bujrum, mo phral. Oven saste, o Allah te... Allahum amin. Muša tumen, bujrum, i viza završimo. O Allah te nagradinel tu, mo phral. Mi čhaves. Aka amare čhaves viza. Mo čhavo. Savo iznenađenje spreminel tuke to kako hem me. E. Alo. Ajde, bismillah. Tumen mange saste, Allah te nagradinel. Selam alejkum. Alejkum selam. Phralalen. Aj, Severdžan. Ramadan. Šukar je kate o baloni? Da, da, da. A? Kaj šukar. Samo gote. Kote ti va interesantno šava iznenadinale. So ka radinel pe, džinel čada than kera kate isto ja tek šo. Mestina ka. Šukar džala men bate phajron. Lele, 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 so ka radinel ke tam te moča. Kaj te garava nga kero viza sam. Kaj to čhavi viza? Da? A kate dela? Na, kate ka čha. Kate ka kera. Šukar. E de moča. Šukar e me. Vikendžumle, vikendžumle, Serdžan, vikendžumle. O me džaneva. Te klanjina, o mislio ka klanjina kana. A kate, oj, ma. Kadi ka lele savi reakcija ka ovel već. Ama ta džučarale neko avraldan, džane, ma te khuvel odmo. Nego džučarale se sar so džanave već, čhave. Sar misli, sar. Abe, abe, ka anel le diso. Ava, ma se nule. Pa 100%. 100%. Da, me džane sar manglim, ja, džane. A, ma te dikhel. Ava. Viđa, sar manglim tumen. Šaj, tumen sar. Šaj, ađar na šuži slika, keda ka khuvel taro jekh puti, te dikhel akava te na džava. Ama džane so amen te čhaven palo udara. Ne, Wolfgang, dol andre amen ka palo udara. Em ka čhave sijalice. Bravo. Gela ka čera. Okej, okej, okej. Lele so ka radinel ke. Dobro, dobro, dobro. Šukare, šukare, haste, šukare. Šukare. Isi than sarine. Oj, oj. Vikendžume amale leskere, da? Amen kozom sijam trino, taman, taman. Ha? Vo me ka vol prvo, vo me ka vol. Kude ti, vo lele ke ahel? Ka anel le o amal, ka le. Hej, morca. Than astaro mas. Aj, than mi astaro le ka. Ajo čhavo. Ka, o nikad na kasnino, džane, ma dobro, šaj, šaj, ki gužva, ko. Ko? Pa male so le. Ona smeri, ona smeri. A, pa da, ka avel, kote ti ka avelo? Beš. Kote ti ka avelo? Len, len, čhavalen, len. Len, čhoren tumenge pivaske. Len, sko. Len, mo čhavo. Kote ti ka avel, mo čhavo. Ka kera leske. Kale ka kostar naj tu hajri. Agnav than mi astaro le. Kad sam. Ka avel, ka avel, ka avel, kote ti ka avel. Mo čhavo. O. Aj, sasto. Aj, savo iznenađenje. Jaško, so si gledal, kumora? Da. Nema ga, boj. Čhoren tumenge, čhoren ste. Ne lokumija čhave te. Abe, do, akana tu ka ušte? Aj. Ajde, ne mo čhavo više, ajde. Sar te vakina le, Serdžan, ama. Abe sad. Abe, bate. Nema strpljenje. Ka ti bistri. Abe, obe, dilja već. So phendan, se deka ka ol kate, so te čera, te klanjsara. Te klanjina. Eto. A si tu vađi, pa e 5-6 minutora. Šukare be, dilja ver. Muka kano čhavo da, akate ka radun kerela amen, ka avel, ma se kirin to doka. So vakergja leske, so? Ramadan. Phendaja čhavese, te avela kate sose? Te klanjinel. E, pa te klanjsarun namaz. Ko dži ko namaz zi tu, 7, 8. Te naj 10 minutora da. Pa smi tut ka avel, se me sad me kerel, ma ta mer, posigate te vakerel. Ka avel. Jasno. Ako. Međutim, aj samo važno, spremina leske kakvo iznenađenje. Pa so, samo vov si radosno, a me naj sam radosno. E, pralja naj radosno. Mi duša pergo, moj la. Elhamdulillah, elhamdulillah. Verujnen, than astare ma posikte. O, sabari be, dilja ver, ka avel, jačun. Alo, ave, na, ave, čhaveske viza i kata. Te oj mange sasto, Allah te nagradinel tu, Serdžan, dik mo čhavo, dik. Dik e ni viza, mašallah, kata. Mašallah, mašallah. Tamam, tamam. Odova so rodinđa. Inšallah ka. Ka avel, ka avel. Amin, amin. Ajde, inšallah, ka avel sa. E, so vakergjen leske, soske te avel? Ka avel o, ama, o amal džanel, ov na džanel. A, boka nole. A, e, o, a. E, ov na džanela ništo. A? Te na kero, te avel. Ka avel, ajde. Len be čhavalen, len. Uopšte na len, ni tu Ramadan, ni Serdžan, ova non stop hana. Len tumen. Tu smirin tut, sabari harica. Len soko da, čhiven be pani da. Ko te džave? O? Ker mange halal. Mislinava deka neko avel. Hej, hej, ake. Hej, hej, ake o Rahmani. Ajde, mo čhavo, nak, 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 nak. Akana mo čhavo, nak, čhavalen, phraljalen. Selam alejkum, mo čhavo. Akava tano o Rahmani. Ov tano sar phral me čhave. Ov li sasa ki umra? Ednas, ov sine ki umra. Ov vazdinđa pe vasta, kerđa dova, mo čhavo da te džal ki umra. Ajde, nak, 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 beš. Mo čhavo da ka, ajde. Inšallah. So? A. Beš, Na, na sijum bešo gaske. O Nasmeri. Oja be, o Nasmeri, pa akana ka avel, mo čhavo. Akana kote te, me mislinđum pa tuje ka avel. Nak beš. Kote te ka avel i viza, keda o mi na džanel. Aj. Ajde beš, beš, mo čhavo. Beš, beš, beš. Beš, beš, na. Ave, Rahmo, mo čhavo. Abe, soj tuke be čhave, soj leske be? O Nasmeri. E pa da be, o Nasmeri, o Nasmeri ka. O Nasmeri keri Asuda. Rahman. Ma, čhavo, ma kja tu manca, ma ko momenti amen kera leske iznenađenje me čhaveske te čhavo. Ma be, mo čhavo. Ma kja tu manca, mo čhavo, ča kerela. Abe, kera leske iznenađenje akate, Rahman. Akana ko drumo mange da zvoninge, na džanava, našti izgleda zvoninge tuke, zvoninge mange. Rahman. Ma be, mo čhavo, ma kja tu manca. Ma be, mo čhavo. Dobro, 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 tamam. Ma be, mo čhavo, ma be. Pazala, pazala. Ma be, kanali be. Pazala, pazala. Kaj, o, tamam. Kaj tano o Nasmeri? Ake akana, ajde, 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 kaj. Rahman, kate li si amen, te bolnica. Čhavo! Nasmeri. Nasmeri. Nasmeri, mo čhavo. Nasmeri. O anav e pacienteskoro? Pučlum o anav e pacienteskoro. Nasmer. Nasmer? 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 O pacienti na šunela. Nasmer, mo čhavo, kaj sian, sine? Evlat. O Harik, ma vikine, na kaj tani bolnica. Doktor, mo čhavo, Nasmeri khuđa le brda, ja viče pe manđe. Koj sian, koj sian tu? Me o dad e Nasmereskoro, khuđa le brda. Ajde, manca. Šaj te khuve samo tu, sar so phengjem tuke avrijal, ka zamolinav tu ma te rove. O Nasmeri tano ki but lošno sostojba. Molinava tu te ove pažljivo, akana, akanaske o Nasmeri na šunela. Mo čhavo. Evlat. Evlat. Kaske, kaske tu da? Ka dža i viza. Evlat. Ušte te dža ki Medina, mo čhavo. Evlat. Evlat, ušti. Ušti. Eta. Edinca. Ušti, mo čhavo, ma mek ma kokori. Aj, Severdžan, ma sikini tut. Če adžatar o Allah sine. Ja, re, mo phral, ino phene. Ama o sebepi sa so me paldem le andar i buči. Ja leso papo ćerda. Me dadese, me papose mange da. Ano vreme manro na vo sa amen te hadikme. Gova haramdžija, gova kockardžija ćerda, so ćerda. Ćerda lese na bištalka, me paldem le andar i buči. Mučila pe pe ulice sa. A ćerela sa ke mande šaj, naj te čalavola lese vordon. A? Naj te ovola lese kava. Ajde, inšallah, palo poš. Inšallah, mo phral, inšallah. Mo čhavo, mo čhavo, ki ti mangli Medina. O dati, o dati. Viza, viza. Ušte tu sian, mo muž, moj evladi, moj dica. Ušti, ušti, mi mo čhavo, ma mek pa kokori. Ušti, evladi. Ušti, evladi. Ka mora te ciden tumen akatare. Molinava tut te iklove avrijal. Molinava tut samo te mine. Obezbeduvanje! Obezbeduvanje! Mo čhavo, ušti mo čhavo, ušti ma mek kokori te na de mo čhavo. Mo čhavo, kaske mučinava sine. Mo čhavo, ka dža, da, viza te dža tuke ko tanka so mangla, ti mangli Medina. Mo kalbi andral but rovela, ki Medina ov rodela. Medina. Esselamu alejkum. Ja Resulallah. Doktorke! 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 Mo čhavo kerel lafi. Molinava tut. Molinava tut te iklove avri. Ka proverina amen dali kerel lafi. Mo čhavo. Tumaro. O sasti, mo čhavo kerel lafi. Mo čhavo osvestinela pe. Ja Allah. Koso berš isi tut? Ti, ja. Medina? Ja Allah. Počmingja te kerel lafi po haliza. Da, počmingja te kerel lafi. Inšallah ka uštel. Sar o Allah niko nane, Allahu Ekber. Koj sien tumen? Familija? Aha, okej. Me o dad, džane. Oj. O pacienti tano šukar. Akana počmingja šukar te dišinel, hem počmingja hari te kerel lafi. Numa, pučlja nešto. Koj tumendar vikinela pe Medina ki familija? Medina? Medina, mo čhavo. Medina, ka dža ki Medina, mo čhavo. Ka dža ki Medina, mo čhavo, ka dža tu ki Medina. Mo čhavo, ka dža ki Medina, tu mora te dža. Ja Allah, tu sar so sian niko nane, Allah. Jek. Suta. Suta? Abe, muka amenge o video, bičhala tuke diso klipi o Nasmeri. Au. Ej, au, ake, ake, mo brat, dik, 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 dik akana, dik akana, dik, dik. Ajde. Dik, mo čhavo, dik o Nasmeri. Dik le. Ha? Mašallah. Dik, dik. Dik džemati be. Ej, mašallah. Dikhe? Mašallah. Sar te dikhe tu curi džene? Agja, agja. Dikha, dikha me. Ač. Ki Ravza. Oje. Ki Ravza, tačno. Ki Ravza. Tačno. Mašallah. Važno, me čhaveskoro nijeti ispunindilo. Elhamdulillah. E, dikhle, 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 a sa o muljeskoro, dik kozom radosno. Bičhalđa baro seljami tumenge da te ovel. Te ovel sasto. Sasto, Allah te arakhol le. Te avi sajlo, ćer lese seljami. Baro seljami amendar da. Te ovel manđe.